Abatuura b'ebyaro bina omu gomborora ya Birere omuri disiturikiti ya Isingiro hati baasya ebiro bina bashobangiriirwe bwanyima y'abainazi okushuka obubi omu kiduba kyabo eki batwire nibatahamu amaizi g'okukozesa omu maka gaabo. Tukaba turi aho eizooba ry'orwakana omu kasheeshe, naaza kushanga naashanga omu iziba ryaitu omushaho atureeteiremu amaizi. Ogwo eiziba eri riri omu itaka ryangye nkashoberwa kandi obu ago amaizi nigo gakwatiriire ekyaro eki kyona kyona titwine twizi twona. Nyine okusaasa kuhango kushanga oriya areetsire amaizi yaagayoora okwe yaagareeta yaagashuka omu maizi gaitu agu turiyo nitukozesa nk'abataka nk'ebyaro bishatu. Abatuura aba nibagamba ngu batwire nibeterera omuranga omuri gavumenti okubahereza amaizi marungi ngu beitu byaba ebya busha. Ekikwatiraine n'amaizi, gavumenti ekatuha aga amaizi, ekikwatiraine n'amashanyarazi itwe tukanagwa enyima, enguudo nituraba omu biina by'amakara g'ebitakuri kwonka nikitutangaaza kushanga itwe nk'abataka ba kyabakazi tukasharaho tweteraho omuranga twatimba ebiziba byaitu itwe nk'abantu ahabwanakyewa. Giga areetsire obukyafu yabushuka omu maizi gaitu nkaitwe seero ya Kitooma turi aha buzibu abaana baitu barwaire bantumwe gavumenti etuhe obuyambi. Aba nibagamba ngu oihireho eky'amaizi gaabo okugashukamu obubi ngu beitu tibaine buheereza obundi nk'amashanyarazi kandi n'enguuto zaabo tizirikurabwamu. Kyetuliko twagala tukolere amazzi agajje wali gano amazzi ge yanamanya gyanaga pulesinga situgenda kuggwawo n'obulwadde ente zinywa kuno tunywa kuno abaana bonna bonna baweddewo. Tugwereirwe akagwe omuntu areetsire ekimotoka ky'amaizi kyona yaakishuka omu maizi. Mbwenu hati nitutangaara kureba ngu omuntu naakwata obubi bwona nk'obwe akabureeta akabushuka omu maizi g'abataka. Ahi twaza kurugira omu mwanya ogu, twasiga pooriisi ekikuumire omwanya ogu obw'okucondooza aha muntu okozire ekikorwa eki kuriyo nikugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.